Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hauv Facebook no. Kuv mob mob li no, kuv xav tawm los hais ob peb lo lus thov kev pab ntawm nej hav na. Yog hais tias nej leej twg ho pom kuv lawm no ces leej twg ho hlub tshua txog pab me ntsis dej siab rau kuv thiab nawb. Kuv mob mob li no kuv txom txom nyem kawg, kuv thiaj xav tawm los thov kev pab ntawm nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais cov nyob Nplog teb, tsis hais cov nyob sab tim ub. Yog hais tias nej leej twg ho tau pom kuv clip video no lawm ces leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo xav pab kuv no los ho pab los tau rau kuv nawb. Thiab yog hais tias leej twg xav paub qhov tseeb ntawm kuv tus kheej hais tias kuv zoo li cas, kuv mob li cas no ces hu tau los rau kuv txhua lub sij hawm na. Kuv tus lej xov tooj yog 02091887079 na. Leej twg xav hu los nrog kuv tham los tau txhua lub sij hawm, ho yog leej twg ho xav nim no message los rau kuv, xav nrog kuv tham los yeej tau na, thiab xav hu los pom kiag kuv tus neeg los yeej tau, hu los rau kuv tus Face hais tias Nkauj Yim Vaj no na. Nej sau hais tias Nkauj Yim Vaj no ces tawm kuv ces nej message los rau kuv tau txhua lub sij hawm. Kuv tawm los thov kev pab ntawm no vim tias kuv txom txom nyem thiab kuv tsis tau noj tau haus, kuv txhais ko taw zoo li no xwb. Tam nej pom no lawm na. Txhais ko taw zoo no ces kuv mus kev ces kuv tsuj sab tav taw tom no ces nyom kuv txhais ko taw no ces kuv pais tsis tau li os. Thiab kuv txhais tes los zoo li no kuv ua tsis tau hauj lwm sab tsis tau li ces kuv txom txom nyem kawg thiaj tawm los thov kev pab ntawm nej na. Yog tias nej leej twg tau pom, tsis hais cov nyob Nplog teb, tsis hais cov nyob sab tim ub, leej twg tau pom los hlub tshua txog kuv thiab no los ho pab me ntsis nyiaj los rau kuv kom tsis txom txom nyem thiab os, vim tias kuv mus ua tsis tau noj tau haus ces kuv niam kuv txiv lawv los me nyuam coob coob xwb ces lawv pab tsis tau kuv ces kuv lub neej txom txom nyem ib yam li nej pom no xwb, kuv thiaj tawm los thov kev pab. Leej twg xav hu los nrog kuv tham thiab xav nrog kuv tham pom kiag tseeb tseeb hauv no los ho message los rau kuv tus Face hais tias Nkauj Yim Vaj no na. Ces yeej pom kuv txhua txhua lub sij hawm. Yog hais tias thaum nej leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo ho xav pab los rau kuv no los ho pab los rau ntawm kuv lub npe hais tias, kuv lub npe nim no mus nqa nyiaj ntawd kuv mus nqa tsis tau ces yog xuas tus noob lub xwb ces nej ho yog leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo xav pab no los ho pab los rau ntawm lub npe hais tias Paj Yeeb Vaj no na. Paj Yeeb Vaj no ces tau txhua lub sij hawm os. Thiab kuv tawm los hais no ces txog ntawm kuv tus mob no, kuv twb mob los tau 17 lub xyoo no lawm. Puag thaum kuv me me ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tias kuv mob ib zaug no na yog kuv mob ib zaug es heev ces kuv zoo los lawm tab sis kuv twb zoo ib yam li tej me nyuam neeg lawm thiab yom. Kuv yeej ua noj ua haus thaum ntawd mas yus khwv khwv thiab yus txom txom nyem ces yus khwv khwv na ces yus yeej khwv qab roob qab hav los yus yeej khwv tau na. Ces kuv yeej mus tau txhua lub qab roob qab hav los kuv yeej mus tau tab sis mas tsis kiag thaum uas kuv pib kawm ntawv hoob ib los rau hoob peb ntawd ces kuv tej tes tej taw no ces cia li nkaus nws mob zus mob zus mob zus na yom. Thaum ntawd mas nws ho tsis yog hais tias yuav ua rau kom kuv mob mob zoo li no kiag, kom kuv paub kiag tias yog kuv mob tes mob taw, tsis yog li ntawd na. Thaum ntawd ces lub sij hawm nws pib mob ntawd mas nws yog nim no nws mob es ib yam li pos chob kuv qab txib taws na yom. Ces kuv pheej pais kev muaj ntsis deeg pauv tsawv ces lawv pheej hais rau kuv tias cas kuv mus kev txawv txawv kuv tsis thooj yam li luag tej lawm no ces kuv tias tsis muaj pos chob kuv ko taw thiab tsis ua cas li, tsis ua cas li koj mus kev txawv txawv no ces kuj tsis paub thiab yom. Thaum ntawd yus txom txom nyem nyob pem tej roob txom txom nyem ruam ruam tsis paub dab tsi yom ces Lawv pheej hais li ntawd tas li ces kuj xav tias tsis muaj dab tsi thiab no ces kuj tsis quav ntsej kho thiab yom. Niam thiab txiv lawv los siab hnyav hnyav thiab lawv tsis paub thiab ces lawv kuj tsis kho thiab ces xav tias yog puas choj xwb no tab sis mas kuj tsis yog thiab ces ntev mus ntev mus ces kuv kawm txog hoob peb lawm ces kuv tej tes tej taw no cia mam li tsis pib muaj zog tuaj mam li pib caws tuaj tab sis mas thaum ntawd mas nws yog mob txhais ko taw no ua ntej os. Mob txhais ko taw no ua ntej txhais tes tseem zoo zoo nkauj. Tab sis txij kiag thaum kuv kawm hoob peb ntawd los ces kuv txhais tes tsis muaj zog tuav miv lawm ces kuv thiaj tawm ntawv na. Ces thaum ntawd los ces kuv thiaj tawm ntawv ces thiaj li tsis kawm ntawv lawm. Ces dhau xyoo ntawd los ces tom qab no ces tes ces caws zus caws zus caws zus ces cov yam nej pom ntawm no xyab tsis tau. Kuv tsis muaj zog xyab, yog tias muaj tus los muab xyab li no ces nws kuj muag thiab. Yog tias tso ces nws caws no lawm na. Ces kuv lub neej txom txom nyem kawg kuv thiaj tawm los thov kev pab ntawm nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv Facebook no, leej twg ho tau pom kuv daim video no lawm los ho pab nim no me ntsis nyiaj los rau kuv kom kuv txhob txom txom nyem thiab. Yog kuv mob li no lawm ces nyiaj txiag los kuv khwv tsis tau, dab tsi los kuv ua tsis tau, niaj hnub zaum li no xwb ces tu tu siab thiab txom txom nyem siab ntsws kawg tsis tshib txaus yus tus kheej kawg nkaus li na. Ces thiaj li tawm los thov kev pab ntawm nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nyob Nplog teb, cov nyob sab tim ub, cov nyob qhov twg los yog hais tias nej muaj siab dawb siab zoo ho xav pab los pab tau kuv. Txhua lub sij hawm leej twg ho xav hu los rau kuv tham los hu los ib yam li kuv hais ntawd na. Hu los rau kuv tus Face kuv hais ntawd. Kuv mob mob li no thiab txom txom nyem kawg nkaus li tsis pom qab yuav ua li cas lawm thiaj tawm los thov kev pab ntawm nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau qhov twg los tau pom lawm ho muaj lub siab dawb siab zoo pab los pab los rau kuv txhua lub sij hawm. Yog hais tias leej twg cov nyob tim ub leej twg xav pab los pab los rau ntawm lub npe hais tias Paj Yeeb Vaj no, yog sawv hais tias Paj Yeeb Vaj no ces xa los rau kuv tau txhua lub sij hawm.